The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 8, kum 2023 Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Zanita Manipur-a tharum thawna thar suoka mi 12-in hliem an tuor hnungin Manipur buoina chun zuol tieng a pan nawk ta. Assam United Opposition Forum haiin Assam sawrkar chu school 5943 khartu nia an tum. G20 inkhawm chu Thlaphal ni 22 khin ralkanga inthawk inbiek theina hmanga nei a ni ding. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur-a Meitei tleirawl pahni an umna chin hriet lova an inhmangna le inzawmin Naga People's Organisation, NPO chun thusuok a siem a. Misuol ṭhenkhatin hieng inhmanghai pahni an mobile phone chu tum hrima Senapati District sunga peihawnna chu na takin an dem a nih. Manipur Senapati District hi Nagahai tamna niin Meitei inhmang pahnihai Avinash Maibam, kum 16 mi Kaba tia ko a ni a. Pakhat dang hi Ningthoujam Anthony, kum 19 mi niin Tamba tia hriet a nih. Information and Publicity Wing, NPO chun hienga an delna district sunga Meitei pahnihai an mobile phone tum hrima peihawn a nina chu inhlemna thil a ni thu hrilin Manipur hnam buoina kara Nagahai khawm keilut tumna a ni thu an hril a. Nagahaiin ṭanbik nei lova an khawsa lai zingin misuol ṭhenkhat chun intuortir phet an tum niin an hril a nih. Mipui ngaidan ṭhuoisuolna dinga hieng thil a tlung hi thil ṭha lo tak a ni thu hrilin NPO chun hieng thil thawtuhai chu zawng dawka hremna a na thei ang tak an pek ding thu an hril bawk a nih. Manipur-a tulai hnaia inhmang mi pahnihaiin an hmang mobile phone hai chu police haiin Senapati-a inthawk hin an rut ta a. An inphurna motorcycle ruok chu chanchin ei buotsai chena hin a umna chin hriet a la ni nawh. Liem ta Thawṭanni zan khan tu ti hriet lohaiin Imphal-a MLA le JNIMS Director chengna inhai silaiin an kap a. Thawleni khan a dodalnain hmun hran hrana sit-in protest nei zui a nih. Thil tlung dan nia thulaknain a tarlang dana chun Thawṭanni zan dar 8 le a chenve khan hmaituom pawl pasal ṭhenkhat chun Alto car-a inthawkin Mayang Imphal bieltu MLA Konkham Robindro in an kap a. Hliem tuok um nawhai sien khawm a gate hi voi tam an kap a, an kap siet a nih. Hieng ang bawk hin zan dar 10 khan Kokwa Asem Leikai, Imphal West District-a JNIMS Director Laisram Deven a in an kap nawk a nih. JNIMS Director a in beina a inthawk hin a gate le car suksiet a ni bawk a nih. Zan khat thil tlung pahni le inzawm hin Manipur-a Meitei pawl hran hranhai chun an dit naw zie suklangnain dodalna an nei a. JNIMS Director ngei khawmin ngenna siemin Manipur-a tharum thawna chu intawptir ta dingin a ngen a nih. Zani Thawleni khan Manipur Kangchup Hill-a tharum thawna thar suok nawkin inkapna nasa taka tlung a, hliem tuok police pahni le village volunteer pathumhai chu damdawi in panpui an nih. Imphal West District ramri bula Kangchup khuoa inkapna a tlung niin hi khaw hlutuhai chun an hril a. Zing dar 9 le minute 10 bawrin silai puok ri an hriet ṭan a nih. Imphal District-a inthawk bawka Meitei tleirawl pahni ringhla kai taka an umna chin hriet lova an inhmang hnunga tuta thil tlung thar hi a tlung nawk a nih. An sunghai hril dana chun inhmang pahnihai Thlaphal ni 4 khan lirthei ke pahni neiin Sekmai an fe a, tu chen hin in tieng an la lawi naw nih. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF chun Manipur Chief Minister N Biren Singh chu Manipur-a inthawk tlangmihai nuoi bo vawng tumin an intum a. Zani Thlaphal ni 7 khan ITLF chun thusuok siemin hieng thu hi a hril a nih. India sawrkar khawm chu Manipur buoina rel fel thei lo le nunphung pangngai khawm keikir thei lova an intum bawk a. Hnam tam lem Meiteihaiin Manipur state ro inrelna thununa tlangmihai hnawt suok vawng tuma an bei huna venghimtu ding chu sawrkar thlungpui a ni thu ITLF chun a hril a. Tlangmihai ta dinga inrelbawlna hran pe dinga an ngenna khawm chu a hril nawn nawk a nih. ITLF chu tlangmihai sietna ding ngaituotuhai laka inthawka an himna ding chun inrelbawlna hran an nei ngei a ṭul ding thu a hril a. Hieng lai zing hin sawrkar thlungpui laka ringna an innghat khawm chu nitin deuthawin a da tieng a pan pei niin an hril a nih. Zanita Manipur-a tharum thawna suoka mi 12 laiin an tuor hnungin Manipur-a buoina chun zuol tieng a pan nawk ta nia hriet a nih. Hliem tuok mi 12 laia pahni hi police commando an ni a, leilet laia sinthaw nuhmei pali an ṭhang ve. Commando pahni, nuhmei pali le midang pahnihai chu silai muin a deng leia hliem tuok an ni a. Kangpokpi le Imphal West inrina Kangchup laia inkapna hi tlung a nih. Kangchup laia inkapna a tlung baka hin Imphal West District sung Khangangban le Koutruk khuo lai silai chelekna a tlung nawk a, khawsung mi pahniin hliem an tuok a nih. Imphal West-a khawm tharum thawna suokin Maphoudam le Ithan Moirang Purel laia silai chelekna tlunga mi pahniin hliem an tuor bawk a. Hieng hliem tuor popo hi RIMS, JNIMS le Raj Medicity Hospital panpui an nih. Hieng lai zing hin Thamnapokpi khuoa Meitei umhai chu an sinthawna hmuna inthawk an tlan sie a. Police le vengtu sipaihaiin an va bawzui a, pawl pahnihai inkara inkapna a tlung a nih. Manipur sawrkar chun buoinain a chim phak lo hmunhaia internet service pek dawk dan ding a ngaituo ṭan ta. Internet service hi Manipur sawrkar chun ensinna nei peia insuo a tum niin thulakna chun a tarlang a. Manipur Home Department thusuok chun dan le dun kengkawa harsatna um nawna hmun district headquarters haia mobile tower hai ensinna neia sukhring a ni ding thu a hril a nih. Ensinna an nei hi a hlawtling dan le thupek kengkawna kawnga ṭhat tieng a pan chun mobile internet hmang theina hmun hi zau pei a ni ding thu sawrkar thusuok chun a tarlang a. Manipur buoinaa inrawl ve lo Nagahaiin buoina um nawna hmuna haia internet pe dawk dingin sawrkar an lo nawr ta hlak a. Nagahai hi district pathum Senapati, Ukhrul le Chandel hai hi an tamna hmun Manipur hnam buoinain a chim buoi nawna hmun pawl tak khawm an nih. Assam sielkaltu Opposition Deputy Leader le Minister hlui Rakibul Hussain chun Assam sunga primary school 5943 hai chu inchuklai naupang le zirtirtu a awm tawk an um theina ding ti sunlamin Assam sawrkarin a khar tawl tiin Assam sawrkar an tum. Kum 2017 khan sielkaltuhan dodal hle hai sien khawm Assam sawrkar chun dan chi khat Assam Venture School Provincialization Act hmangin school hai sawrkarin a lak a lo suktawp ta a. Hi zo hin school hai keikawp merger niin school pahni pakhata siem a hung ni tak leiin pakhat khatin school hai an hung khar pei tiin state sawrkar an intum. Assamese mi ropui ṭhanghlui Homen Borgohain, Nagen Saikia le Navakanta Barua hai lekha lo inchukna school hai khawm khar a ni tak leiin a lungril a na hle thu a hril sa bawk a nih. Sawrkar chun school hai inchuk laia mi 30-a zirtirtu pakhat pei an um tling thei naw a ni chun an hnai tak school le keikawp a ni pei ta ding ti thusuok a lo siem a nih. Zani Thlaphal ni 7 khan seat 40 umna Mizoram Assembly inthlang chu buoina lien tham um lovin zo fel ni tain, zani zan tieng dar 5 chen khan vote zaa 77.4 a tla phak ta. Bharatiya Janata Party, BJP, Mizoram State President Pu Vanlalhmuaka chun tuta ṭum inthlangpuia BJP-in seat iemani zat an lak a beisei thu a hril a. Serchhip biela ZMP candidate Pu Lalduhoma chun Zoram People's Movement hratin mipuihan sawrkar thar hmel hmu an chak ta thu thuthar lakhawmtuhai kuoma zani khan a hril. Mizoram Pradesh Congress Committee, MPCC President, Chief Ministerial Candidate Pu Lalsawta khawmin tuta ṭuma inthlangpuia seat 26 lak thei an inbeisei thu thuthar lakhawmtuhai hmaa a hril. Mizo National Front, MNF President, Chief Minister Pu Zoramthanga khawm zani Thlaphal ni 7 tuk khan Ramhlun Venglai Primary School-a vote thlak vein, vote a thlak zo hin thuthar lakhawmtuhai zawna dawnin an sawrkar nawkna ding sanhai a hril a nih. Larsap Doctor Hari Babu khawm chun Mizohai lai lekha thiem an pung pei leiin kum 2018-a Mizoram Legislative inthlangpui nekin tuta ṭuma hin vote tla a tam lem a beisei thu a hril a nih. Larsap hin zani tuk khan Venghlui Primary School-a vote thlak vein, vote a thlak zo hin thuthar lakhawmtuhai zawna dawnin mipuihai vote thlak ngai poimawhai sien a nuom thu a hril a. Khuo le tui ṭha ni theina a ni leiin makmawa vote thlak ngei ding a ni thu a hril sa bawk a nih. Mizoram Legislative Assembly inthlangpui zani Thlaphal ni 7-a neia a voi khatnaa dingin vote thlakna hmun polling station 767-a video hmanga vote thlak dan enthlithlaina webcasting hmang a nih. CEO Office Aizawl-a webcasting control room-a inthokin Mizoram hmun hran hrana polling station popo zaa 60-a vote thlak dan hi en zing niin webcasting hmangna san chu inthlangna felfai le thienghlim a um theina dinga hmalakna chi khat a nih. Hi baka hin Aizawl CEO Office-a inthok bawkin State Data Centre-a district hran hrana inthok vote tlak zathai lakkhawm niin mipuihai kuoma an rang thei anga vote tlak dan puong nghal a ni pei theina dingin ngawr takin mawphurtuhan an bawzui zing a, vote thlakna polling station hran hrana sector officer hai chet dan khawm enthli thlai zing niin, hi hin EVM khawl siet le harsatna um thut le an rang thei anga hmalakna kawnga a ṭhangpui hle bawk a nih. Hieng lai hin inbiekpawna ṭhat tawk nawna Lawngtlai le Lunglei district hmun ṭhenkhata inthokin vote tlak dan chinchang inrang taka dawng harsa thu mawphurtuhai hin an hril leiin hieng ang hmuna hmang ding hin a bik taka riruong siem a nih. Mithiemhai chau ni lovin sawrkar tiengin hraw lo dinga thusuok an siem hnung khawma truck rik tak tak an phur phal chin bak phurin Barapani leilak tia hriet lar Umiam leilak an hraw hlak leiin leilak hin harsatna lien tak tuokin sietna rapthlak tak tlung thei zing a ni thu chanchin lakna chun a tarlang a. Tuolsung mihai hril danin police duty ṭhenkhat le NGO ṭhuoitu ṭhenkhathai hrietpuinain zana thil rik tak tak phurin truck han a rukin an hraw hlak a. Truck ṭhenkhat lem chu danin a phal chin bak thuomhnaw ton 25 chena rik phurin leilak hi an hraw hlak a nih. Kha hma deu khan Umiam leilak hi Indian Institute of Technology Guwahati, IITG in a ngirhmun bi chiengin truck rik tak tak phurhai a dir sawt naw ding thu an lo hril a. Siem ṭhat le intuoi ṭhat a ni hma chu truck lien le thil rik taluo phurhai hraw ding phal lo dingin thuneituhai thurawn an lo pek a nih. Barapani leilak tia hriet lar Umiam leilak hi kum 1965-a kha lo daw a ni tah. India chun G20 ṭhuoituhai ralkanga inthok inkhawmpui virtual meeting mikhuol a tih. Inkhawmpui hi tuta thla, Thlaphal ni 22 hin nei ning a ta, Thlaram thlaa G20 inkhawmpuia an thurelhai bawzuina hunin hmang deu tak an tih. An thu bawzui dinghai lai Thlaram thlaa hmasawnna ruhrel indin dan ding an relhai chu bawzui bik deu tak an ta. Tulai khawvel boruok inlumlet dan thlir nawnin Ukraine buoina le Israel le Hamas hai kara indo thuhai hrilin hmalak ṭul le bawzui ṭulhai hril tlang bawk an tih. Thlathar Mimtuk thla ni 1 khin India chun G20 presidency mawphurna Brazil kuta inhlan a tih. Le, khanghai po kha vaituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai po po in rengin hun hmang inhawi.